87 ah. Oh, awak 85. Dari ma ko? Dari Batam. Baa kok pulang sasurang, laki ma? Awak lah bacarai dah. Oh, jando? Iyo. Awak duda lo. Ah, kito pajadian se kito baduo, bah. Lai sabananyo tu, anak awak lah sarusin. Jadi, ndak baa doh. Kok namuah adiak jo ambo dibalikan apo nan nio? Uda yo sabana gadang otak, baru basuo den lah diolah. Asal lai mau jadi istriku, mintak sajo apo nan katuju. Denai ko urang ndak banyak pinto, nan paralu asal lai ado. Adiak jando, diak, uda kan duda. Kok samo cinto, diak, Adiak Panji. Yo baitu. Baa mau. Beko ndak laku. Tambah honor 100.000. Lah latiah uda kini yo bak cando iko. Dari mangasuah sampai kerja rumah tanggo, mamasak mapel rumah, mancuci manyeterika, lamo-lamo den jadi waria. Au! Yo itu kan karajo uda dulu. Eh, itu dulu. Kini den lah insaf. Insaf, insaf. Beko baliak lah panyakik uda liak. Eh, tintah lah ni. Bukan ndak namuah den ai karajo di rumah. Suruah karajo yo uda nan indak bisa. Siang malam den ai bajago, nan nyo den jua suaro. Honor hanyo 75. Sampai kini indak naiak juo. 75.000, kalau siang malam main kan 150 tu. Deh, itu apo nan ka dapek kini dah? Eh, kalau dapek labiah-labiah sawer. Yo sawer lah, pitih sakawik ko ah. Tapi 1.000-1.000 nye, pakai kanai awal lah tu. Apo pitihnyo ko? Ah, kalau itu yo indak ado jatah den lah kurang, Pak. Atau diawai-awai urang pulo. Yo mangkonyo uda carilah karajo. Baa lah den ka dapek karajo, tapi uda tamaik SD LB. Nilai urang A B C D, ah, nilai uda Z. Ni, manyasal dapek laki bantuak uda ko mah. Eh, baa kau namo? Tapi dulu aden uda santet. Eh, takana juo dek kau, yo. Lah latiah uda kini yo bak cando iko. Dari mangasuah sampai kerja rumah tanggo, mamasak mapel rumah, mancuci manyeterika, lamo-lamo den jadi waria. Au! Inang ni. Eh, alah, lah tabali lado pagi ni ko mah. Pulang sudah uda ka HP tak baliak. Indak doh, Piak, saingan lah banyak. Bukan ndak namuah den ai karajo di rumah. Suruah karajo yo uda nan indak bisa. Siang malam den ai bajago, nan nyo den jua suaro. Honor hanyo 75. Sampai kini indak naiak juo. Ah, bulan kini lai padek jadwal main, Piak? Lai. Ah. Tapi job manenggang. Eh, sakali-sakali, baolah den mancor. Apo tu mancor? Mancaliak orgen. Manga lo uda pai? Eh, aden sabagai TA sajo. TA apo tu? Tukang angkek. Ai, ndak ado carito. Uda di rumah se lah, ndak usah uda pai. Manggaduah acara urang se. Eh, baolah den, Piak. Indak. Ayo, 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 ayolah. Sukses ya, Say. Mainkan, Bang. Asik. Bawa, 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 yo. Jikok Tuan tadarek, tolong bali katupek. Jikok Tuan mangabek, tolong dikabek arek-arek. Usah batanam sagu, jikok padi manjadi, usahlah adiak ragu, ka den kabek jo tali basi. Ayo, Ibona, Ibona. Ai, kanak-kanak. Ah, ajarlah. Ya, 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 yo. Ayo. Denai manjadi bunga. Uda jadi tangkainyo. Jikok uda baduto, bialah masuak narako. Denai mandi di hulu. Uda mandi di muaro. Kok mati denai dahulu. Sakubua kito baduo. Mano ka tabuek sakubua baduo ko no? Aduh, aduh. Itu kan malaki dapek. Eh, iyo, iyo, iyo. Ayolah, goyang, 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 ayo. Yo. Ha, ha. Ha, yo. Ha, maju, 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 maju. Hancurkan. Maju, maju. Maju, cok. Tangan di atas. Eh, tangan di atas, kaki ke atas. Ha, asik. Hei. Ha, ha. Jikok Tuan tadarek, jo tali basi. Lai sakolah tu, Da? Yo. Nah, tadi lah tadi, yo, bosi di pono. Ini mau kok pono di kobek dia yang gilo. Eh, wang teteleh, sang. Halo, kan, tu dulu. Ayo. Bunga jadi bunga. Udah jadi tangkainyo. Jikok udah baduto, bialah masuak narako. Denai mandi di hulu, udah mandi di muaro. Kok mati denai dahulu, sakubua kito baduo. Hai, lanjutkan. Hai, apa, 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 yo. Ha, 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 ha. Ayo, yo, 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 wah, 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 wah. Eh, ha, gisiak sampai pagi. Ade lamo. Hei. Ha, ha, ha. Da. Da, jago lah, Da. Eh, manga gua? Kenapa hari lah siang kini, Pak? Lah jam bara? Hari 10. Jam 10 malam. Jam 10 pagi lah. Eh, lalok lamak, aku hari dingin. Lalok lamak bagaluang tu karajo udah. Caliak urang tu, ha. Pagi-pagi lah kalua urang tu. Eh, lalok lamak, jaleh lamak dek ko lalok tu, ah. Eh, lalok ka lalok tu karajo udah ko. Mamaleh bana udah ko mah. Apo nak dicatok ayam masuak kewak tu? Ah, biasolah, anaknyo ambiak ayam tu sakik den, ayam tu sanak den mah. Eh, iyo. Indak ado carito, jago kajo den, capek. Eh, kau elok selemek den, ha? Ha. Udah pono, baa udah alun jago. Hari lah pagi, manga udah ndak karajo. Dek adiak sayang, bukan udah maleh jago. Kapalo tu bana, kini sakik nak baubek. Dek udah pono, pitih abih ndak balanjo. Jankan barubek, untuak makan pun tak ado. Yo di mano sajo barado. Ah, iko lagu bapasan ka nan tuo-tuo, jo nan mudo-mudo. Jikok punyo anak gadih, tolonglah jago. Kalau alah gadang, agiahan ka Mak Pono. Mak Pono jo mah. Gadih pajalan mah, gadih pajalan malam. Gadih pajalan mah, gadih pajalan malam. Tiok harinyo pai bagadang, indak tantu pagi jo patang. Urang tuo panek malarang, parangai anak jando musang. Gadih pajalan mah, gadih pajalan malam. Gadih pajalan mah, gadih pajalan malam. Alasannyo pai kalua, bakeh kawannyo pai baraja. Urang gaek lah inyo ota, akhirnyo pai raun jo onda. Gadih pajalan mah, gadih pajalan malam. Gadih pajalan mah, gadih pajalan malam. Asik. Gadih pajalan mah, gadih pajalan malam. Gadih pajalan mah, gadih pajalan malam. Gara-gara HP terlalu mewah, anak alah santiang dunia maya. Dek urang tuo terlalu percaya, akhirnya dia terkecoh juga. Gadih pajalan mah, gadih pajalan malam. Gadih pajalan mah, gadih pajalan malam. Urang tuo panek malarang, takuik anak digaduah urang. Paruik anak kini lah gadang, urang tuo digalakan urang.